خزان مخبش لا ملوخن بخداي خرابة دمدربة باقخ بيوخن قو خلقت خدتا من خرزن شوعايا كيتك خرزة كيتك بخواش المخمكة طب تقناية وخات شرارة ولوقاط من يوتيوب. مخبي بتمقروقات وخلنا الطب التقنية بشخات إيديوم وشرح له خبرا قماية من شركة لينيفو. شركة لينيفو اتلخى شركة خاصة ضد موبايلات شماو شركة زد يو كي، هي شركة تابعة لشركة لينيفو. فشركة زد يو كي مصلخة موبايل خاتها خوشمت زد يو كي زد 2 وخ موبايل خاتها لقمت تنخى فيرجن تيقة خوشمت زد يو كي زد 2 برو وشاشة ديو 5 إنجيلا وصوبيوت 5 بوصلة وعارف صوبيوت جوني 1000 ضرب 1080 يعني بمعنى بأنه موبايل ديالنا أجديلة فهيدا صار أو خينة أو فيرجن خاتم من دو موبايل شمو زد يو كي زد 2 همزو بخل دو موبايل أكيد برودكت شركة لينيفو بس بأرخد دي شركة زد يو كي. هيدا همزو بخل دو موبايل ديالنا خاتم همزو بخل قلب النامبر دو يعني همزو بخل سي بي يو دو موبايل ديان سي بي ديو سناب دراجون برودكت شركة كولكوم الأمريكية. سي بي يو ترانسفير داتا ديو 3.3 جيجا هرتز يعني سرعة معالجة البيانات 3.3 جيجا هرتز. رامات دوا موبايل ديان جوريلي كذاك توصل عشوائي 4 جيجا وتلان كاباسيتي سيفنج داتا يعني الذاكرة داخل دوا موبايل ديان اشتيو 4 جيجا خمس مساحة خزنية رابا جورتيلا وموبايل ديان صراحة شكل تازيلة همزة مخل كاميرات برخاصة ديو 3 ميجا بكسل ليلة كاميرا إبرابة مزايا أول شيء فتحت على سدية f/2.2 3.3 خا عدسة رابا جورتيلا وتلاقي مزايا خلنا مزايا مثبت الصورة الإلكتروني شمو EIS وتلن خامكة تقنيات خات مصلت لشركة لينيفو كاميرا ديو أي تقنية قميتها شمو CAF وأي تقنية خيتها شمو PDAF إن كلها يودي جمالية شكله وأول شيء إنه بودي ثباتية شكله تتهشكله دخلها هي متحركة وهي ستيبل بلاس ولخام جمالية قشكله وخاصة بيوتا قشكله إن كلها ابلكيشنات تطبيقات موجود داخل دي كاميرا. همزم مخ الكاميرا الأمامية دو موبايل ديان الكاميرا الأمامية 8 ميجا بكسل ليلة فتحت على سديو 3.0 سيبر أو موبايل ديان خاتل فيدعم الجيل الرابع من النتورك وخمدي خلينا نخبي مضي يخلي بأنه هو موبايل ديان بتري شرح سيميكات ما بخديو تري نتورك وموبايل ديان اكيد بواي فاي اكيد بلوتوث او خاتم فيرجن 4.3 موبايل ديان اكيد شمو زد يو كي زد 2 برودكت شركه لينيفو يبالغ بنظام الاندرويد خاتم مارشميلو 6.0 بايخ مضيو خمدي خلنا بانه موبايل ديان يدعم تقنيه الشحن السريع يعني كوك تشارج صراحه موبايل ديان تازلي كحجم الشاشه كسي بي يو 3.3 جيجا هرتز كرام 4 جيجا كاباسيتي سيفنج يعني ذاكره داخل دخل اشتيو 4 جيجا رابا جوريلا واعتقد موبايل تازيله ما خصوصا نفولك هاي سوفيستيكيشن يعني هاتف عالي المواصفات مو خبير زين شكل الدومبايل باش من خلال فيديو صوره مغزلو خم فينيشينج ووظائف وخصائص الدومبايل بوشمن وفيديو. The phone ships with all the usual stuff that includes the USB-C cable, a fast charger, SIM ejector pin, and some paperwork. As far as design goes, it has changed quite a bit. Now we have a rather compact phone which uses a very high quality and sturdy metal frame around the device. I love the fact that all the buttons and dual SIM card tray is on the right and all other stuff is on the bottom. Thus, other sides of the phone look clean. The sound quality from the loudspeaker is pretty good, but nothing we haven't heard from similarly priced phones. Also, we have Gorilla Glass 4 on the front and rear. A great thing is that the phone has some sort of anti-fingerprint coating and it does its job very well. We have a 5 inches 1080p display, which is nice and sharp, but it could be slightly brighter for a better sunlight legibility. An 8 megapixel shooter is here for selfies along with a notification LED light on the top. On the bottom, we have just one physical home button, but it has tons of features.
First of all, you can physically press it and it takes you home. Also, you can tap it and it acts as a back button, or swipe it from left to right, for example, if you want to access your recent apps. Also, the button is highly customizable and you can assign different tasks. I have to say that this is one of the best home button implementations I've ever tested. Last but not least, we have a fingerprint scanner, which is accurate and it reads the fingerprint straight from the standby mode. On the back, we have a 13 megapixel shooter with f2.2 aperture and a single LED flash. Overall, the phone is well built. Also, it feels nice in the hand and it sports some flagship-worthy materials in the construction. Zug Z2 sports some flagship-grade specifications too. It has a Snapdragon 820 chip, 4GB of RAM and 64GB of onboard storage without the microSD card slot. As you may have guessed, the phone can handle anything you throw at it without a sweat. All the games ran almost perfectly on high-end graphics and there were no overheating issues. As far as user interface goes, our Chinese review unit ships with a highly customized ZUI, which is built on top of Android 6.0. As it has become usual to the Chinese implementations of Android, there is no app tray, the icons are redesigned, and there are tons of features, tweaks, and customization options. Just to name a few, you can swipe from the bottom to open up quick settings toggles, which are highly customizable. Also, you can select from a variety of fonts, skins, or use the integrated fitness tracking app, which I found to be pretty accurate, at least when it comes to counting steps. Most importantly, the user interface runs fast and fluid, and the only shortcoming is that the phone ships without Google services pre-installed, but it took me just a few minutes to install it manually. Keep in mind that resellers usually install Google services and multi-languages for you, so you don't need to deal with that yourself. When it comes to the camera, we have quite a few shooting modes, but there is no manual mode to take full control of the images you take. Also, there are some basic settings to play with. The phone can take pictures very fast, which is probably the most important aspect for most users. Also, the device triggers HDR mode automatically. Zug Z2 can take some nice looking daylight images with a good amount of detail, accurate looking colors and sharpness. The camera starts struggling in lower lit situations as the images have quite a lot of noise and less detail. Still, you can get some usable images out of this phone. وخبي خبر رقم التري من شركة LG. شركة LG مصنعة تري موبايلات، إن موبايلات ما تصنف عليك ميديوم سوفيستيكيشن، يعني هواتف متوسط المواصفات، مصنعة تري موبايلات جو بازر اي خل سلسلة اكسيلا، يعني سيريس اكس مصنعة اوقما يشمو اكس باور وخلنا شمو اكس ستايل. همزو كنت خاب نوشو مدل وظائف فيديو مدل خصائص مدل ميزات الدوا دن تري موبايلات، ان موبايلات تصلي دكتور قيمتها تصلي جو اوكرانيا جو يوروب خرطب صار جو ميدل ايست وبصار جو اوروبا كلها. همزو مخل اوقمايا همزو مخل LG اكس باور من شمو بانه هو قابله بلاخت رابا قرتها عم بطل ديو رابا قرتها. هذه همزه مخل شاشه ديو حجم شاشه ديو 5.3 انش، شاشه ديو تايب ديو اي بي اس سيلم باتي ريزوليوشن جوني البا وتريمو 8 ضرب شو مو 3 ميجا بكسل ككثافه جوني كثافه اللونيه. معالج دوا موبايل دي مدعوم من شركه ميديا تك التايوانيه، كواد يعني ربع لانويه كواد كوريله، سي بي يو ترانسفير داتا 5.4 جيجا هرتز كسرعه معالجه البيانات. وموبايلين ابي اكيد بشريحه رسوميه عن كارت شاشه مالي، انها همزه مخ كان بروسيسور ميديا تك فاكيد شريحه ديو مالي لا همزه مخ الرامات دو موبايلين كذاك توصل عشوائي 3 جيجا وكاباسيتي سيفنج داتا ديان، يعني الرام الداخل دو موبايلين اشتسر جيجا اكيد ما مسقط له برخه مايكرو اس دي. همزه مخ الميديا همزه مخ الكاميرا بالخاصه 13 ميجا بكسل له وان فرونت اوف كاميرا 8 ميجا بكسل له. هذا موبايل بشوتي تازي له كمواصفات متوسطه له بس ذاتس اوكي. شاشة ديو قلت لها صبيوت ديو مقاربة للاتش دي لا البا وتمو 8 ضرب شومو 3 ميجا بكسل وقما يشمو LG اكس باور. هذه همزه مخ او تري
التن شمو اكس ال جي اكس ستايل همز مخل شاشة ديو بأتي خصوص بيوت جون مخدوقة معي 1308 ضرب شمو 3 ميجا بكسل نوعية شاشة ديان اي بي اسيلة كثافة جون ديان مضيلا بين المقاربة الأجديلة همز مخل قلب لنا بدون بالديان مدعوم من شركة ميديا تك التايوانية سي بي يو ترانسفير داتا ديان 5.4 جيجا هرتز ميديا تك الأكيد سي بي يو ديان يلي همز مخل ذاكرة داخل ديان 5.5 يعني خا وبلجي كذاكرة توصل 10 كرامات وككاباسيتي سيفنج داتا يعني كذاكرة داخلية اشتسر جيجا أكيد مصمص قتلب أرخة مايكرو اس رام كاميرا بالخاصة ديان 8 ميجا بكسل وإنه فرونت أوف كاميرا 5 ميجا بكسل وموبايل ديان خاتلة فأكيد يبالغ نظام المارشميلو اشتا بوينت صفر انتري موبايلات بالخي نظام المارشميلو اشتا بوينت صفر مخبر زي شكل انتري موبايلات أو قماش شمو ال جي اكس باور أو خلنا شمو ال جي اكس ستايل باش من خا فيديو صورة في فيديوهات مثلا خن خزوتن ديكلاريشن دين موبايلات خزوتن شكل ديهن وظائف ديهن دخيل ما قشت شكله والشكل النهائي أو فينيشينج دي موبايلات بوشمن وانتري فيديوهات همزوم البرودكتات شركة ال جي
خبير خبراء رقم طلعت لي من شركة سامسونج الكورية. شركة سامسونج مصطلح موبايل خاتا بس بالتعاون من هايرتها من شركة تي اند اي تي الأمريكية. هي شركة تي اند اي تي هي شركة أمريكية للاتصالات والكوميونيكيشن له، ولا تعاون من شركة سامسونج مصطلح موبايل خاتا شمو جالكسي خد اكتف، يعني خد سيريس اكتف، فمصطلح او خاتا شمو جالكسي اس 7 اكتف. هي موبايلات هافي ديوتي له، يعني هو موبايل ووتر بروف اكيد وانتي شوكي له، وتلخص سلسله معين شركه سامسونج مصلله ان سلسله معينه من ضمن الهافي ديوتي من ضمن الموبايلات خيلانه. هي شركه دائما مصلها هو فيرجن، شركه تي اند اي تي الاتصالات الامريكيه، قمتها مصلله اس 5 اكتف، هذا مصلله اس 7 اكتف. هي برعايه دي شركه من زونه خط موبايل من دي شركه بقاتلخ هو موبايل. هذه هم زمو خلدوا موبايل خاطر برودكت شركة سامسونج شمو اس 7 اكتف، مشابه المواصفات دو موبايل دنتيقة شمو اس 7، بس اكيد خدشي مواصفات زودانة ككفرنج ديو وخم كمديان خنة كوتر بروفي وانتي شوكي كرابر، يعني كالكفرنج الخارجي خدشي تنشخلابه بيو كالبدن او هيكل الخارجي. هو موبايل ديان همزم مخل دوا موبايل ديان همزم مخل شاشة ديو سوبر اومليت يب اتي خاصة بيوت جون تري البو 450 ضرب البو 440 بمعنى شاشة ديان اجديلا فول اجديلا كوضوح جون وشكل فيديو، وحجم شاشة ديان 5.5 انش شاشة ديان جورتيلا، وبهمزم مخل رامات كذاك توصل 10 دو موبايل ديان 4 جيجا وكاباسيتي سيفينج داتا ديان 3 و 3 جيجا، يعني ذاك داخل دو موبايل ديان 3 و 3 جيجا. قلب النابض دومبال ديان مدعوم من شركة كوكوم أمريكا سناب دراغون أو موبايل ديان بطلع جونة بصراحة موبايل ديان رابط هازلة اتلان أكيد فيديو تخزو تنقلو ها فيديو تيل وترفروفير أنتي شوكي له خمدي رابط هذا هيكل ديو متيني لخيلان له رابط أو حتى رنج ديو مشابه يعني كمبيدل كعسكري يعني أو يتحمل الصدمات. مخبر زين شكل دومبايل خاتا برودكت شركة سامسونج شمو جالكسي اس 7 اكتف فشم خافيديو سورا، اما غزالو خون داخي اول موبايل داخي يتحمل صدمات داخي مرابي القوميه يبالغ داخي ينابل ارا يبالغ وبخزت المواصفات والكفر الخارجي دوا موبايل بوش من هو فيديو. The Galaxy S7 Active shares a lot of similarities to the normal Galaxy S7, and we'll talk about what those similarities are, but it also has a lot of characteristics that make it different. So I suppose the easiest way to talk about this phone is to talk about what's different and what's still the same. The biggest difference is obviously the way this phone looks and the way it feels in the hand compared to the regular Galaxy S7. Instead of an all glass and metal design, the S7 Active is made of a rubberized body that's also quite thick and honestly a little bit bulky, but that's usually to be expected when you're dealing with a rugged phone. The corners have been reinforced and are much beefier compared to the rest of the phone, which makes sense since most impacts from drops tend to occur on the corners. The rugged exterior makes the phone military 810G shock resistant against drops, which in layman's terms means this phone can take a pretty big beating. It's not indestructible by any means because you can still break it if you try hard enough, but it's going to be able to withstand your average drop better than most other smartphones. It can take a lot more of them too, which is awesome for people who drop their phones a lot, or you just simply need a phone that isn't so fragile. The best way to describe the S7 Active is that it feels like an S7 inside of a case, and it even has a front lip to protect the screen just like you would get with most cases. The screen is the same 5.1-inch Quad HD AMOLED screen from the regular S7, so it's super vibrant, contrasty, and bright, but unlike the S7 Active's display is supposedly shatterproof up to 5 feet drops, at least according to Samsung. It's made of Gorilla Glass 4, which we know can break, so shatter resistant is probably the more appropriate term, and it has a plastic layer on top of the glass to make that happen. It's basically just a screen protector, and the biggest downside to this that I wasn't really a fan of is that it scratches super easily. Another difference that you'll find on the S7 Active is the physical hardware buttons.
So instead of capacitive keys, you have real tactile buttons for back and recent apps, and they definitely took some getting used to, I'm not gonna lie, but they are very clicky and easy to press. The home button is the typical Samsung home button, but unlike last year's S6 Active, you're not losing out on the fingerprint sensor this time around, and it works just the same as it does on the S7, so no real surprises there. The majority of the buttons and ports like the power button, micro USB port, volume rockers, and the speaker are in the exact same places as the S7, with the exception of the headphone jack, which got moved to the top on the Active. You'll also notice an extra button sitting above the volume rockers that Samsung calls the Active key. It's completely user definable for up to 3 different actions, so you have your standard short press, a long press, and a double press that you can set to open up any application that you want, and you can even set it to work when the phone is locked, which makes it even more useful. The last big difference with the S7 Active, and probably the most important difference, is the battery. It's got a massive 4,000 milliamp hour battery that's even larger than the S7 Edge's, and if you love the battery life on the S7 Edge, you'll love the battery life on the S7 Active even more. I use this phone pretty heavily with a ton of gaming and hours of YouTube, and I still had a hard time getting this phone to die within a day's worth of usage, which is pretty incredible and definitely not a bad problem to have. It's pretty safe to say that the S7 Active has awesome battery life, and is probably one of the longest lasting phones I've ever used, so I have no doubt that this phone could get a good 2 days on more casual use. As far as everything else goes, it's pretty much identical to the regular S7. It has micro SD card expansion for extra storage, and it's IP68 dust and water resistant, so you can dunk it or submerge it in water and it'll still work just fine. There's a Snapdragon 820 inside with 4GB of RAM, and unless you've been living under a rock, you should already know that the S7 is a really fast phone and performance is no different on the Active. The camera is the same 12 megapixel sensor with f1.7 aperture and that lightning fast dual pixel autofocus, so there's no difference in picture quality here between the Active and the standard S7. The images are sharp, vibrant, contrasty, and the camera performs well in pretty much all lighting conditions. You can still double tap the home button to launch directly into the camera, and the camera software for the most part is pretty much the same. It has all the same features and camera modes from the S7 like selective focus and live broadcast, but there's an aqua mode made specifically for the S7 Active that lets you use the Active key to take photos and the volume rockers to record video when you're using the Active underwater. Hey, what is up guys, MKBHD here, and this is the Samsung Galaxy S7 Active. And I'm really happy and a little bit disappointed with this phone at the same time. I'll explain. So you already know the Galaxy S7, right? You've seen the review. You know it's a great phone, and it's one of the best Samsung makes right now. So the Galaxy S7 Active is all of that, plus the following differences. One, obviously the much more rugged exterior. So this is meant to be an active phone like the Galaxy S6 Active from last year. So it needs to be able to take more drops, stand up to more harsh conditions, and just generally be more durable as an everyday device. And the rubberized backing and the frame help it do just that, giving it a military-grade 810G shock resistance and also maintaining the IP68 dust and water resistance from the normal Galaxy S7. I showed this to someone actually the other day, and their first reaction was, wait, what case is that? And it's kind of funny, it kind of looks like a thinner phone wearing a case, but that's essentially what it is. It's a rubber rim that hangs around the front a little bit to protect the screen when it's face down, and it beefs up the corners where most impacts happen if you were to drop it. So it's basically like having a really good case on the phone at all times. It's not the prettiest thing in the world, but it's definitely functional. Now, Samsung is also saying the display is shatterproof. Not sure if I buy all that. I mean, it is still Gorilla Glass 4, but it should be a bit harder to shatter or crack from a normal drop, especially with the rubberized corners. But it is what it is, a really tough phone. You will still have physical navigation buttons as well at the bottom, like last year's Active, surrounding the new home button, which does have a fingerprint sensor this time. The physical buttons are definitely easier to press when you're doing, active stuff. And this phone also has a custom key up here at the top left that is completely programmable for up to 3 different actions now: a single click, a double click, and a long press. So that's pretty dope. And you can dive into the settings and make this button do essentially whatever you want, but I think it makes sense to have it launch your favorite apps from wherever you are on this phone, even when it's sleeping. To top it all off, now you've probably already noticed this phone is a little bit thicker than normal. Samsung gave the S7 Active a 4,000 milliamp hour battery. 4,000 milliamp hours. And they're not even bragging about it. That's the thing. I know some phones that are like
pretty bad, but a lot of people buy them anyway because their main selling point is 2 days of battery life, and people just need battery. This phone has 400 milliamp hour larger cell than the Galaxy S7 Edge that already lasts me all day and got great marks for the battery in its review. So all other things held constant, this is looking like it's going to be a power-sipping endurance champion. And then everything else about this phone is what we already know and love about the Galaxy S7. So, best display in any smartphone, the Quad HD 5.1-inch Super AMOLED, it's back. One of the best, if not the best, cameras in any smartphone also, the 12-megapixel sensor with f1.7 glass and optical image stabilization, that's back. The top-notch specs, plenty of RAM, Android 6.0 Marshmallow. The speaker's still not that good, and it's still skinned Android, so you probably already know if you like the software experience or not, since it's the same as the Galaxy S7, but now it's just built like a tank. مخبي بيشخ من شركة سامسونج وخبر رقم 4 من شركة سامسونج. شركة سامسونج رابها دي مصل لكم اكس سيريز خاصة موبايلات. شركة سامسونج أي شركة قميتها مصل ساعة ذكية شموجير أي وبرها دخل مصل شركة أبل ساعة ذكية عن أي شركة سامسونج إتل الريادة بشان عربية بأود برودكتات خاتة ترابا موبايلات ترابا برودكتات خاتة. هذا مصل تري اكس سيريز خاصة موبايل أو قماية شمو سوار الكتروني ساعة الكترونية بس أو ساعة لا أو سوار رياضي لب رياضي ما بالخيل سبورتي له شمو جير في 2 وخام سوار رياضي له أكيد من همز مخل سوار رياضي فأكيد يبقى مزايا هيلثي يعني يبقى بيوت قالخ تراكنج تتبع خطوات ديوخ أكيد يبقى ريدنج نبضات اللب ديوخ ده كالكوليتر نبضات قلب ديوخ أكيد يبقى مزايا خاصة الابليكيشنات خاصة هيلثي التطبيقات خاصة الصحة ديوخ أكيد يبقى جي بي اس بلس اني لقت ان ازت تفهم كدو كان يتسأيكا خشلوخ اوخ سوارابا تازل بصراحة شكدو رابا تازل حجم شاشة ديو غورتيلا همز مخلو كهاردوير هو سوار ديان بشان عربية مريح وانيق لان رابا قورة بلس رابا مريحي لشاشة ديو قوسيلة منحنية له إيبا وشاشة ديو بصراحة قرتيلة وريزوليوشن جونا ديو رابا خيلاني له أو صعد ديان صعد ديان إلكتروني بأتي حجم شاشة ديو 5.5 إنجي له بأتي خصو بيوتت جونا التريم واشتاسر ضرب 430 ميجا بكسل أكيد إيبا رام وصور ديان إيبا رام إيبا ذاكرة داخلية 1 جيجا كذاكرة توصل عشوائي إيبا كاباسيتي سيفينج داتا ديان 4 جيجا كذاكرة داخل دو سوار الكترونيا اكيد ببلوتوث اتصال بموبايل ديوخ واكيد يبالغ نظام الاندرويد 4.4 بس او نوع ديو تايزنيله وخان نوع خاص برودكت شركه سامسونج و سوار دين برابع امكانيات ما صت ما بخد بيو ميوزك ما صت without يعني او متصل دايركت عن طريق الانترنت ما صت شغل بيو رابع مديان برخدو موبايل يعني بدو خدو سوار او سوار دين لي رابع بهوج الموبايل دوت كونكشن منهم اي برابع مديانه ما أو بنوشب أودلا أو سواد بأودلا كأخذ الطلبات كوصول إلى الميوزك رابع مديانة ما صت برخدوا سوار أودت له وذوت ما بدوت اتصال بهاتف بس أو أوريدي ما صدوت اتصال بهاتف قد شغلة كولينج أو اس ام اس أو قماية أو برودكت قماية أكيد إنتلان فيديو بخازوتني هو الصور داخلي بالغ هذا إنتلان خام إكسسوارز خنا خا برودكت شركة سامسونج إنتلان خا شمو جير آيكون إكس هو خام سماعات سبيكرات لان ماصت سماعات الأذن بلشان عربايا ماصت مثل جوناتوخ هي خا سماعة رابة شخلابها يعني أول شيء سماعة وايرلس لا without cabling لا أكيد خازوتن إنتلان خا خزاي شكل أكيد إنتلان فيديو خازوتن داخل استعمال دي سماعة رابا قبرتها بصراحة without cable لا بس برابا مجاني بالخ عن طريق التاتش عن طريق الضغط أكيد كان فيديو مهزوت داخل بلوخوتنا إنه عبارة عن تري سماعة تري أيقونات left to right ما تتجوناتخ ما تشمت ميوزك أي سماعة عن طريق التاتش ما بلخت راديو مدة اتصال جو موبايل ديوخ أي سماعة ديان رابا مجاني بصراحة ما ربطتها إبا تقنية الهيلثي يعني التقنيات الصحية برخدية بربطتها جو موبايل ديوخ تتبع وترانكينج وماصت شمت زمريات اما عن طريق ربط موبايل ديوخ او عن طريق اي ذاكره يبقى ذاكره داخليه الخط كيبل اكيد لهم فيديو ما زالوا يعني بالتفاصيل داخليه ربطت بيو زمرياته
هي عبارة عن باكج كاملة بلخة عن طريق الوايرلس، يشغل شحن ديو عن طريق الوايرلس، عن طريق المحفظة ديو الداخلية، برخد دي محفظة إذا ما صد تربطها بكيبل، ما صد موت بيو أغاني، صف إيا سماعات إبا ذاكرة داخلية، ما صد ما تتبيو أغاني، ذاكرة داخل دي أيكون دي 4 جيجا، قلت له مساحة خزنية 4 جيجا، وأكيد يبلخة إيا بنظام الأندرويد، ما صد توافق ويا أي جهاز، يعني لا بس جهاز، لا بس موبايل جالكسي، يعني بس لا موبايل سامسونج مصبر خبية يا ايكون، باي موبايل انهاو ال جي انهاو سوني وات ايفر، اي موبايل بس بالك من الاندرويد هي سماعات ما صدد توافق من موبايل ديوخ، هي سماعات بصراحه رابا تازيله ورابا ايزي قستعمل ورابا سورتشلا مخبق زي شكل الدنيا تري برودكتات او قام شمو ساعه الاسوار رياضي اللي شمو جير فيت 2 او خلينا شمو جير ايكون اكس بشم من خلال فيديو صوره تري فيديوهات مغزلو خل ان تري برودكتات داخل بالخي وداخل مستعملتي حياه ديوخ داخل بالختله داخل لي شحن بأرخد كابلينج او أرخد وايرلس بوشمن وإن فيديوهات. Big bass line, I'm a blind, I'm a vibe to that. Big bass line, I'm a. Workout started. I'm 2 on beat, popping everybody coming in the 2 on 3. I know you can't see, baby girl, I know you want me. Close hot cause I got that thing. Big bird jacket got me looking like this. Did it how they did, I want to do it for the kid. It's Buzz Ball, brother, what you know? If you can't sing, step on the line, I'm a cool. I'll be hot stepping in my Air Max ball. Did it for the team, I'ma do it for the crew. Party all night. It was only a matter of time before Samsung made its own pair of cable-free wireless earbuds. Priced at $199 and aimed at casual exercisers, the Gear Icon X are cheaper than other cable-free wireless earbuds and come with sensors to track your fitness activity. As far as I could tell, the earbuds are really light and fit comfortably in my ears, and I have small ears. For different ear sizes, there will be several sizes of ear tips. The built-in heart rate sensor tracks your, well, heart rate, and additional sensors track your distance and speed. 4 GB of internal storage lets you store your own music. Connectivity with the S Health app lets you see all of your tracked health data in one place. Using the earbuds are straightforward and intuitive as far as I could tell. Each earbud has a touchpad on it. Tap once to play pause music,
tap twice to skip to the next track, and tap 3 times to go back a track. Swipe up and down to adjust volume, and hold down on it to access the menu system and cycle through options. One neat feature on the Icon X is the ambient sound mode. Activate it and you'll still be able to listen to your music, but you'll also be able to hear what's happening around you, like traffic. Like almost all wireless earbuds, losing them is a real concern. The Icon X comes with a case for storage, which also doubles as a way to charge them. The case provides up to 2 additional charges, and it's used to transfer music to the earbuds. Battery life is also pretty limited. You get 3.5 hours when listening to music stored on the earbuds, and 1.5 hours when streaming from your phone. The Icon X earbuds look and sound good, but I'll have to put them to a more rigorous test when they become available. مخبي خبر رقم 5 خبر خرائط من شركة سامسونج بيشهم من شركة سامسونج. شركة سامسونج فرع الكندا مثل لا خا تابلت خاتا شمو تابلت اي وخا تابلت خاتة بمصة ربط بيو سيمي كارد فشمو تابلت اي ال تي اي يعني بمعنى بانه مصة او تابلت ربط بيو سيمي كارد وبالغ كتلفون وتابلت ين خاتة فاكيد بالغنا من الاندرويد او خاتا مارشميلو اشتا بوينت سيبر موبايل وتابلت ديان حجم شاشة ديو 8 انجلب اتخص بيوتد جون 1008 ضرب 8 ما وتابلت ديان نوعية شاشة ديان تي اف تيلا وريزوليوشن جول مخل مبديلا مقارب الأجديلة همز مخل القلب النبض دواء تابلت ديان مدعوم من شركة كوالكوم الأمريكية يعني هن معالجة ديان سناب دراجون إلى رباع الأنمي يعني هن كواد كور إلى سي بي يو ترانسفير داتا ديان 5.3 جيجا هرتز كسرعة معالجة البيانات أكيد مرة سي بي يو سناب دراجون فاكيد شريحه رسوميه ديان ادرينولا همز مخ الميديا ديان هو تابلت ديني بتري كاميرا بالخاصه 5 ميجا بكسل لا والفرونت اوف كاميرا الكاميرا الاماميه بشان عربايا 2 ميجا بكسل لا همز مخ رامات الدو تابلت ديان 5.5 يعني قليه كذاك توصل عشوائي وتلن الذاكره الداخليه اشتسر ميجا بكسل اشتسر جيجا كذاكره داخليه مسقط لا اكيد برخت مايكرو اس دي رام لقابل لماصة شغل بالزودة من 8 جيجا برخة مايكرو اس دي رام أكيد هو موبايل ديان هو تابلت ديان من شركة سامسونج بين مصنف لخته تتصرصات ودون مود تشارج يعني وقت الشحن ديو رابع يريخي له ومرة شركة سامسونج بأنه يدعم الجيل الثالث من الانترنت من النتورك بس هو تبديا بصراحة تازة ليش كديو للرابع قورة وللصورة متوسط الحجم اللي 8 انجي ليش اشتديو برابع مزايا كسي بي يو وكرامات كذا مسقط له مصنف له كتابلت ميديوم سوفيستيكيشن مخبي زي شكل دوا تابلت برودكت شركة سامسونج شمو تاب اي بيش مخ فيديو صورة اما غزالو خون فينيشينج دوا تابلت بوشمل هو فيديو. Meet the Samsung Galaxy Tab E. Make and receive calls, watch TV, stream music, and more with this full-featured tablet that combines versatility, productivity, and value. Stay entertained with the large 8-inch HD screen display, and it's equipped with the battery and processing power you need to watch, game, and read at home or on the go. And AT&T Number Sync gives you more ways to use your number. Now you have the freedom to use your tablet to make and receive voice or video calls using your existing mobile number, even if your smartphone isn't with you. Easy access to DirecTV lets you watch your favorite shows and movies from virtually anywhere. And enjoy fun for the entire family with Kids Mode, which provides a colorful, fun, and safe place for kids to play. For new features and answers to frequently asked questions, you'll find Device Help in your AT&T folder. Leave your phone, but take your number with you. AT&T Number Sync gives you the freedom to use your tablet to make and receive voice and video calls using your mobile number. Number Sync works even if your smartphone isn't with you, nearby, or even powered on. Now you have more ways to call on your tablet. Use the phone dialer on your home screen and choose from voice or video calling. When prompted, use your AT&T user ID associated with your smartphone number to sync your devices. Calls from your tablet show your mobile number.
You can even multitask while video calling by floating your dialer on your screen and bringing up your favorite app. And keep the conversation going with AT&T Messages to conveniently send and receive messages directly from your tablet. Get the TV you love at your fingertips with DirecTV. Enjoy convenient access directly from your lock screen. With the DirecTV app, simply swipe up from the app shortcut for quick access to your favorite programs and channels. Take DirecTV with you and watch live TV, movies, and shows from virtually anywhere. Watch the hottest on-demand TV shows and movies and choose from hit titles from your favorite networks. The Samsung Galaxy Tab E gives you what you need to do what you love from virtually anywhere. مخبي بتمخ لخرزن شوعي خرزة كيتك بتمقرات خات شعرة أنا صلي البازار أربل جو ديجيتال سيتي وتتعلقون خات شعرة همزهم الموبايلات وما صلي موبايلات خات لخجو بازار أربل فوش من وتشرارة خزان مخبي شلام يخن شعرة خات لخجو ديجيتال سيتي جو بازار أربل اللي بدو شعرة الموبايلات صلي لخجو بازار أربل إن موبايلات بشلي افايلبل لخا جو بازار أربل جو ميدل ايست هديه خبزه او قمايا شركه الجي مثلا لخا موبايل رابع تازل شقل رابع الشعبيه شقل المركز اول بين الموبايلات اكيد برخيب نظام الاندرويد وموبايلين شمو ال جي جي 5 وموبايلين ال جي جي 5 مواصفه جو رابع خيلانه الكاميرا بيلز ان الفرونت اوف كاميرا لخا تري كاميرات اكيد وذ فلاش ليد اكيد لن فينجر برينتس قا سكيورتي بيانات هدي همز مخ المواصفات الدوا موبايليا مواصفة موبايل ديال أثمن منه 5 اكس سيريز ما صدت شخلابة بطارية ما صدت شخلابة كاميرا هو رازق الباكج دوا موبايل ديال ما بدلت لي بطارية ديو لخن باتس هو فلكسبولي بتخدتو شخلبت بطارية ديو بطارية قرطة لخ شخلبت لا بلاس ما صدت ربطت الكاميرا ما صدت ربطت ديو مزيان خيل هذه همزة مخ المواصفات دوا موبايل ديان حجم ديو حجم الشاشة ديان 5.3 انجيلا اكيد اجديلا مواصفات خلنا بانه كاميرا ديان برخص 16 ميجا بكسل وان فرونت اوف كاميرا 8 ميجا بكسل ليلا مواصفات كبروسيسور قلب النابض دو موبايل ديان 8 انيو رابع خيلاني له ان 4 انيو قمايه كواد كور بالخيب سي بي ترانسفير داتا 3.5 جيجا هرتز وان خلني بالخي بخا بوينت اشتا جيجا هرتز ان كورد خلنا لان او كل 8 انويله مواصفات خلنا بانه بالغ اكيد نظام الاندرويد او خاتم مارشميلو اشتا بوينت خام اكيد فينجر برنتد اكيد ايبم رامديو خيلاني له بلاس اتلوخ هدايا من شركه ال جي باصت شخلبت بطاريو بيولخ ساعه بشقر تقات ما بخدت الدوا موبايل بصراحه موبايل رابع تازيله مواصفات ديو و بلاس ما صد يعني كاميرا ديو اتش دي لا بدات التقاط شكله اتش دي لا صفت تري كاميرات مدعوم بتري كاميرات اكيد فينجر برنت قا حمايه واش قال نمبر 1 بين الموبايلات الفرخي نظام الاندرويد جو معرض برشلونه بتري البوشتا هذا زوق شركه سامسونج خزوق موبايلات خاتله الى 5 اس 7 موبايل خاتم شركه سامسونج مخبي خيله اخذت كاميرا فرونت اوف كاميرا اخذت لمبر خاصه اخذت كاميرا فلاش ريد اخذت يعني او شاشه دي رابع تازله اجدد همز مواصفات دوا موبايل برودكت شركه سامسونج شمو جالكسي اس 7 مواصفات بانه حجم الشاشه ديان 5.5 انش اكيد سوبر اومليد ديلا كاميرا برخاصه 13 ميجا بكسل وفرونت اوف كاميرا 5 ميجا بكسل لا يبلغ بنظام الاندرويد اكيد او خاتم مارشميلو اشتا بوينت سي بار مواصفات خلينا باكيد وخاته فيدعم الجيل الرابع من النتورك عن 4 جي عن ال تي اي مواصفات خلينا ما بيون لخا بانه رامات داخل ديو 4 جيجا وذاك يعني ذاك توصل عشوائي كاباسيتي سيم داتا ديان 3 جيجا اكيد واي فاي بلوتوث اكيد يبالغ بطارية ديو ليثيوم دولو خا رابع خلينا قا تشارج قا شحن سي بي يو ترانسفير داتا ديو 2.5 جيجا هرتز كسرعة معالجة بيانات التان او قمايو التان او خينا خدشي بشقورة شمو جالكسي اس 7 ايج
لخيله مزود قالوا كاميرا مان ديان اول مواصفه بانه شاشه ديو تبتلي منحنيه لبشان عربايا شاشه دي منحنيه من 3 جيبانه وان فرونت اوفيرا والبرخاصه شركه سامسونج يعني الموبايلات خاطره بتازله كفينيشينج مواصفات دوا موبايل ديان بانه شاشته ديان 5.5 انجيلا ديسبلاي كاميرا ديان 13 ميجا بكسل برخاصه و5 ميجا بكسل ان فرونت اوف كاميرا سي بي ترانسفير داتين 2.1 جيجا كسرعه معالجه البيانات رامات الداخليه 4 جيجا مواصفات خلينا بانه ذاكره داخليه 3 جيجا اكيد اندرويد خاتم مارشميلو فيرجن ديو اشتا بوينت سيبر اكيد لان واي فاي لان جي بي اس اتسان رابا مديانه بوا موبايل تازلي بس ما ديو خدشي مخزوق سوفت يعني هاردوير دو موبايل ديان لختن سبيكر خمس سبيكر اتلن لتلن مخ ايفون 3 سبيكرات خمس سبيكر له ومنفذ يو اس بي سي له وبيولخ ترانسفير داتا ابلاس يولخ برقه لخا اكيد تم منفذه هيدفون له شاشه ديو مميزه بانه اي شاشه ديو منحنيه له تبتلى من 3 جيبانه كاميرا ديان 5 ميجا بكسل له همزه مخ او خرايا مثلا او خرايا بين كولكشن خاتم صارت شركات سامسونج شموم نوت 8 بميزه بانه بن مصد فلخت عن طريق التاتش او عن طريق البن شاشه ديو جورتيلا لخبر خاص دوا موبايل ديان مواصفات دوا موبايل ديان نوت 5 مغزى لها بانه الكاميرا بالخاصه ديان اشتسر ميجا بكسل وفرونت اوف كاميرا 5 ميجا بكسل اكيد خاتلفت عم يجي الرابع من النتورك يعني 4 جي عن ال تي اي مواصفات خلنا بان 8 انويله كسرعه معالجه البيانات او كواد كور قمع بالغ بسرعه 2.5 او خلنا بالغ 1.5 ك 3 او 3 كوريله 8 انويله او قمع بالغ سي بي يو ترانسفير داتا 3.5 او خلنا بالغ 3.5 كسرعه معالجه بيانات كسرعه معالجه داتا ذاكره داخل دو موبايل 3 جيجا ذاكره عشوائيه رامات دو موبايل 4 جيجا كذلك توصل عشوائي يبالغ نظام خدشتيقة اندرويد 5.5 يعني لولو البوبيلة اكيد واي فاي بلوتوث واكيد بالفيوتشر مسقط لدوت ابجريد مسقط ل او اس دو موبايل اكيد اندرويد بالغ نظام المارشميلو اشتا بوينت سيبر مخبول لي قارضو خن خات شارة واللي طبعا ديسبلاي خدشي صورة الموبايلات الجالكسي كولكشن خاتم صارتها شركة سامسونج من جالكسي او قماي شمو نوت 5 او خلنا شمو نوت شمو جالكسي اس 7 ايج او خلنا شمو جالكسي اس 7 ودلا خد شارة صورة الموبايل او من شركة ال جي او موبايل مصدر من الجبارة بمواصفات ديو باكسسوارز ديو يعني شركة ال جي من مصنع موبايل يوقع له هدية بطارية اكسترنال اضافيه قد ما بتاخذ وقت اطول من بوا موبايل شمو ال جي جي 5 مخبي برقه شاري منه خندر خلي اخي استوديوهات اشتر خرزن شوعي خرزت كيتك مخبي سما خراي من خرزن شوعي خرزت كيتك اوت المقروطه القاطع من يوتيوب قبل قاتل خون يوتيوب همزوم الخا كاميرا رابا كبرتها هي كاميرا برودكت شركة نوكيا روا والابتعاد عن الموبايلات ديا ورا بمجال 3 دي ورا بمجال التقنية الواقع الافتراضي تقنية راب بشلا هدية شركة رابا ده منافس الدومين دي كبرودكتات كاميرات او برودكتات جلاسز هدية رابا جيمز بياشا 3 دي رابا موفيات افلام ولا خاشة بأرخة موفي 3 دي رابطين جيمز بصراحة بأرخة موفي فهي بيلوخ بي فلخة جيمز أو فلخة موفي 3 دايمنشن فبيلوخ كاميرات فشركة نوكيا وربو مجال وده برودكت كاميرا رابط تازل تزال شكلها هي كاميرا رابط قبرت لها هي كاميرا إبا 8 عدسات لها ماسا شقلها طلامو اشتي درجة يعني كاميرا على شكل كروية لها بشان عرباية قلت لها
كلها إبا عدسات، كلها إبا عدسات مقرشة أكيد فيديو، وبلاس إبا لاقطة قالة بشكل صوت أوديو بشان عربي من كل جوانب. هي كاميرا خدشي قراني لا كبرايس، هي ليلقى هوات، هي ليلقى هوم نيوز، هي بروفيشنال، هي قا مطورين اتبلخي دودي جيمز 3 دايمنشن، قا مخرجين افلام، فهي كاميرا قرتيلا وسعد يو بصراحه قرانيله، لان هي كاميرا رابا إبا متجاني رابا خيلانه مقرشا لوخ شكله من طلامه اشتي درجه يعني عاد خمشد ما شقت من كل جيبانه. كاميرا شمو OZO VR هي برودكت شركة نوكيا، هي شركة هي كاميرا OZO VR خاتش بيودا ثورة عالم التصوير إنها هي تصوير جيمز، يعني دودة سيميليشن جيمز، دودة محاكاة جيمز أو دودة خا موفي معين. فهي كاميرا هدية صليلة قبازة دي مبلوخ شركات معينة، يا خا بيولو خا ريزوليوشن شكل رابع خيلانتا بلاس يولو قالة من كل جيبانة مخبصا شكل دي كاميرا بشغل من خا فيديو صورة يوتيوب مازلوخن هي داخل برسيلة كاميرا وداخل بشكل ديو فيديو داخل ربطتها داخل دودة 3D برخد دي كاميرا بوش من ويوتيوب. We're all familiar with the concept of a time machine. What we have here is a space machine. Instead of traveling backwards or forward in time, we can transport viewers from one space to another in virtually no time at all. So I can now tell a story while at the same time transporting people through space. In the early winter of 2013, a Nokia Technologies research and development team in Finland began to work on a project that would come to be known as OZO. The outcome of the team's efforts would prove a defining step forward in the evolution of camera technology. The aim of the project was to achieve two main objectives. On the one hand, to enable filmmakers to capture immersive realities more efficiently than ever before. And on the other hand, to allow viewers to experience recorded environments as if they were actually physically there. Practically, this meant developing a fully integrated portable digital camera capable of recording stereographic video and audio in a 360-degree angle. Because the team's approach was completely original, there were no prior examples or models to draw from. So, combining their expertise in product development, the team set out to build a prototype. One of the first steps in transforming their vision into a functional product was deciding how many camera lenses to use.
Too few lenses and seams between the images would be visible. Too many, and the volume of data necessary to convey a realistic, high-quality image would require such large computing components that users would no longer be able to lift the device, let alone carry it around. Through experimentation, 8 lenses, each with a 195-degree field of view, turned out to be the ideal configuration. The team then focused on the accuracy of the positioning of the lenses and imaging sensors. A single nanometer of balance meant the difference between a perfect image and a warped blur. Processing and storing live feed from 8 different sources at once in a relatively small space causes heat to build up quickly. And because the camera was equipped with 8 microphones to record high-quality 360-degree spatial audio, noisy mechanical cooling was no option. The team performed multiple thermodynamic design simulation tests, eventually arriving at an elegant and effective method of completely silent cooling. The team designed the camera as a hollow shell, encapsulating a suspended core containing the processing hardware. This optimized the natural flow of cool air through the inside of the camera and reduced the temperature of the device to safe operating levels. 2 years after the inception of OZO, the dream of capturing immersive environments more effectively than ever before has become a reality. It is now time for users to explore the infinite possibilities of this revolutionary new camera and together create the future of sound and vision. We're all familiar with the concept of a time machine. What we have here is a space machine. Instead of traveling backwards or forward in time, we can transport viewers from one space to another in virtually no time at all. So I can now tell a story while at the same time transporting people through space. مخبي خزن ختامله هل تبقى خبيه خلق تدبيتايله بوش مش لامه